Hai, Janu ta mai se office thanai tongsa. To mai mai sai to, ang kok ta sa de. Oni tong sitara nugo hojalai bai. Miyan simi te te soka soka ang. Oro mai mai sai tong da. Ang sa se ka mai musa saya. Uff, bono bai khe sasinai. Oh. Ta se muitu man bele. Sir ni important kagoj tin joma rwnango. Tu tubjak liya. No tham man hasana. Ma, sadu tu man leng suka se himi, hasa himi hanyela. O sani kagoj pok kwlangwi. Na tin se joma rwnango. Bachai hingke kwchak kosom rok chaklang diba, nini da. Chao mwnai, ani favorite hingke. Ba, nwng bahai khe aswk kwchak kosom ani favorite color ma aswk saimanya tong, bachai hingke ba. Nwng pura bwkhani kuphur. Kwchak kosom ni favorite, kisma lachile da. O, takhe kwchak kosom gana hai khe naithok da tong da. Kaijak twi ni kisma lachile da, waisa twi sa swi no. Hai ta ulta pulta kok sai to. Tamo ta kok ulta kok. Nini tamsa, sikla twi kaijak bwrwi bai ni kisma lachiya da. Are dara te le. Dara te le ke ba tisa. O Delhi no office sapur kai, dara dara ni phayo yare. Buba swi rok bai sa sa sumsa jomai laha. Ni kisma lachiya da. Are da nwng wansukmani ate le, chwng tamo sai tong nwng sai mamba. Mwnai. To mwnai mwnai tabuk khai. Kisma lachiya da gana gana asuk lai kok salai tong ba ba aram nang je gana. Khum ba gana bere ma haji ma tong khana le. Kaisa twi twi lab lachi wa ri ne ne wa chi ri sa ne dinang ga. Kutola kutola thang thang ro. Kunjong rogo. Nono office phai nono. Kokung sali nono ta office ni phai na kun kagos tini. Saro jogar na unchi. Nung wa yo ri kala sini. Se jolma kukuri kheta. Yak motok suka mo sari khe jolma phamthana si. Ang buj kala ma tong. Nwng nogo sogwi kha? Ehe, sogwi bo bachai himwi tongo. O, obono chwng to nini dara bai manjagwi se paikha hwnkhe. Tabuk se nogo manglak se manglak chwng. Ang tei haliya bachai tongo ho. Hwnkhe obono ang nogo haino. Do, phaita, hwnkhe phaina hwnkhe ba. Hwnkhe ang tabukno hai tongo do hwnkhe mwnai. Ang ready tongo na kho hwnkhe. Do, ako. Ako hwnkhe hojra tongkha do. Bono tini mas ma tang sanai. Ta khe thasingo hwnwi homa se. Ta khe ta hojla bai se kok sai tongjak kha. Bono. Wngya kho. Tabuk bo kha kai. Param borok bai hinjana si bihikno bo hwnwi. Bono hojla siro thangphuru malai mani thangphuru video tisawi se buma chao. Aphuru kha kai param borokno bukha tangwi bo bihikno hwnkha kai video phunukgwi ma chao. Tabuk khum borok bai tongna. Bachai, ang tini belai kheno lachima se wngkha. Aswk norokno help khaina thangma se, dara khai butwi butwi khe nogo, nokni khlai rwkha lachima se khai. Aw mwnai, nini dara aborok sasi me hwnkhe bono gift rwna rok hwnwi. Bobo saiman kan thing gra khamu ta. Aw, omno bachai dara risi rok tong hwno. Ih, agi khe risi twiya, o nwng bai mang nukha bwla, hwnkhe beng beng no kirijak kha ta nini dara bo, haini bagwi se. Hwnkhe bachai ni ta sasa dara no scooty rok gift rwnai tongkha ba? O mwnai ang nono sana se pok tongo, khwna nini dara ni birthday. O dara ni birthday diba? Hwnkhe bagwi iko bono scooty gift rwna hwnwi planning nwng bai ma khlaikha ta. Hwnkhe bono sakha khe bahai khe surprise wngna ba hai diba? Hwnkhe tai se mwnai, nini dara bwswk kosto khe office o ma thang, phungo nongkhor thangkha hwnkhe line gari bai se ma thango ombo. Kunu phuru khe gari rok maya wngo, hwnkhe bono kosto ya diba? Omo nijini bo tongna nango bachai. Nijini kwrwi hima ba, hwnkhe tai se horo sokphaima bo, 9ta 10ta wngo. Tamni hwnkhe gari rok maya hwnkhe ba. Omoni bagwi. Bo se bwrwi hwnkhe bini boss bai gari se rijak kha omo office ni, doi sogwi ya wngwi. Hwnkhe omono bobo kunu phuru hwnkhe dukhu rok nangjagwi kabo hwnkha hwnkhe ba ang bo nugwi maya lanti kosto. Bo je o rang aro ori rok paimano riya diba. Abono khatiwi bono gift rina hinwi koman ta mwnai. Oh. Abo bachai nwng le bwswk darno hamjak. Ano le ang bwrwi wala aswk hamjaknai si do. Kaijak paima borok rogo. Tam hamjak yang nai. Hato nwng bwlai ani bagwi kosto khlai ya mwnai. Do kunu ya bachai darni se birthday hwnkhe ba tam tongkha. Hato da. Bora nai nwng ani bagwi se bwswk bwswk bwswk. Kunu ya bachai. Borok. Hwnkhe bachai mano khwna ang phungo ajiri jiri thangno scooty nai phaino. Hwnkhe nok nogo phano phai ta direct. Nwng showroom o direct thang di, hwnkhe direct silo o tongwi phai. Doha doha khon bachai hwnkhe. Doha hwnkhe thangna do mwnai. Doha khon bachai. Tongmani bodol o nini bujak twi bujak twi thani dara bai. Doha khon ya bachai. Doha hwnkhe thangka. Hai. Tang kap tong mwnai. Hai gede, hai gede. Nini dara tang tong. Hai tang kap sa. Hai. Hai tang tang tong sa. Tang kha. Hai tang kap tong sa. Tang kap tong sa. Saya. Tang kap tong kha. Ani saya mana na na kare se da nong na buja suja hanjak mane. Biang biang ya kai buthar ba ji kijo kom bile na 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 kare se. Dara tang kap sini phari phari phari. Mana na mana na kare se de. Na kar kha dara tamo tong sa. Nong saimen bang singo. Phari kai ano kisa hap thani hinde. Dahako. O dahako. Oi. Oi, phaitung, phaitung, o. Phai, phai, phai. O, suju teh gele. Oni dara roti chabo ya. Na chokale. Nini gift. Hambai, mwnai nang saka. Ma, mwnai hambai. Ba, nano scooty pai rega hai ja. Ba. Hai tam riya sa nang aswk kosto khai ko ma hwnkhe, mui rok ma thang hwnkhe gai rok mai ba. Da sa hambai. Ni mwnai sa hambai de. Da, mwnai hambai de hambai. Te busu sa. Kosto khai khe ni bagwi ni khe bono. Kasa kosom samani ko nai mano kasa kosom. Ang kasa kosom mani ri rok se ni masa tongjak aphuru. Dokan dara thangkha ang hwnkhe. Dokan jani dara ni birthday ni cake se diba. O, hwnkhe hindi ta. Hadi, nok bisingo himle, hadi. Hwnkhe jano tini sani datna hayi ta do. Tini le scooty bo tongo, hwnkhe dotin phai ta. Tini kaisa movie. Wngko ride swngnai. Ri situ. Omo nailai no. Da ko, dotin phai ta. Dati haidi nailai no. Da kani wngko phalsi na hagra di. Da kon tubui tongo. Hindi, hindi, phalsi na. Hindi, hadi. Dai, hai te to jano. Ye thang do. Da kon. Tata. Kaham khe nai thani. Hai bro kaham khe nai hai te to. Ye thang do. Kaham khe nai thani, hai bro kaham khe nai hai de. Hello guys. Hello dol rok. Norok bahai nangjak kha video to nugwi mankha na. Video o chwng to tini risi ni pura pairi rikha. Norok to nugwi mankha na risi, bani khe nangjak. Ang puila phuru part 1 o nugwi mankha na risi. Aswk khe nangjak, pura tension kajak. Tam bagwi hinkhe saimaya. Norok part 2 o nukha na, hamwi thangkha. Am bagwi no, tam hinwi nai, norok bo, amo hai tang di, nijini bwrwi jesa phano wngthu ta, mane nukya sak ponjoto. Mane soi soi wng suka hwnkhe le bili khaidi, mane hain je twi rok, mane bilai ta khaidi, ani bwrwi amtwi amtwi hinwi rok walai kaijak rok ta tubudi, norok abono mane nongno koyo, pura, pura saiman sukwi amo hai khaidi ta. Mane bwrwi simi ya, chwla bo. Chwla bo haino, mane borok to jotono aboni bagwi. Hwnkhe tei kaisa kok sanani norokni bagwi belai kheno mane important kok tongo. Chini channel tabuk sak jora norok hamjakmani bisingtwi 83K subscriber wngkha. Dakti dakti 100K subscribe khai rwdi. Hwnkhe chwng norokni bagwi teibo kaham kaham video tubunai bwskango. Norok chwngno support khai tongdi, dari dari thangwi o je subscribe hinwi swijak, aro thangwi siniya tong, tamo khai tong, saimaya tamo phano click na nango jeske phano. Dari dari support click khai rwdi. Subscribe khlai rwngkha, subscribe khlai di, hwnkhe like, share, comment khlainani ta pok di. Hwnkhe norok o risi part 2 bahai nangjakha, tola comment khlaina sanai ta pok di. Bye bye. Bye bye.